mise Calum MacIlleathain agus bidh mi a' snàmh a-muigh. Bidh mi a' siubhal mun cuairt a' coimhead airson na h-àiteachan as fheàrr. Ge bith dè an t-àm dhen bhliadhna, feumaidh mi snàmh. Dhan uisge. An-diugh, tha mi ann an Obar Dheathain. Aye, baile mòr Chlach-ghràin. Agus 's ann às a seo fhèin a thàinig an t-ainm. Cuaraidh Rubislaw, ann an teis-meadhan a' bhaile. Tha e an ìre mhath air falach. Dh'fhosgail e ann an 1740 le mu 6 millean tunnait de chlach-ghràin a' tighinn a-mach às an toll a tha seo. Le meas mhòr ga chur air, chaidh an clach gu gach ceàrnaidh den t-saoghal. An-diugh, tha an toll annasach seo làn uisge agus 140 meatair de dhoimhneachd. Bhathas ag ràdh gur seo an toll as motha anns an Roinn Eòrpa. Agus do neach sam bith a tha deònach snàmh ann air latha fuar geamhraidh mar seo, feumaidh gu bheil iad cho cruaidh ris a' chlach-ghràin fhèin. Saoil cò ris a tha mi a' bruidhinn? Aye, mi fhèin, Calum a' Chlach-ghràin. Gu fortanach, chan eil mi a' snàmh mar chreag. Leis gur e cuaraidh a tha seo, chan eil cladach de sheòrsa sam bith ann, tha na ballaichean-cas a' sìneadh sìos sa bhad. Gu fortanach dhuinne, tha an neach leis a bheil e air pontùn no dhà a chur anns an uisge dhuinn. Tuigidh sibh cuideachd gun tàinig mi ann le cead. Tha mi air snàmh ann roimhe, agus mi riaraichte gu bheil e sàbhailte air a shon. Dhan uisge leam! Woo! Fiù 's le deise, tha e fuar, ach tha e math. Tha a' ghrian a' nochdadh bho àm gu àm an-diugh, ach leis gu bheil an t-uabhas de dh'uisge an seo, cha bhlàthaich e cus tron latha, fanaidh e fuar. Ma ghabhas sibh eagal bho uisge domhainn, dùinibh ur cluasan, tha e cho domhainn an seo gum faod tu pàirc ball-coise gu leth a shìneadh sìos fodham an-dràsta. Aon rud a tha cinnteach mun àite seo, tha e domhainn gu leòr airson daibheadh. Ha! Na coimhead ro gheur air an stoidhle daibhidh agam. Chan e eòlaiche a th' annam, ach tha e a' còrdadh rium. Feumar a bhith faiceallach daibheadh ann an iomadh àite, chan eil mòran chunnart an seo ge-tà. Bha mi daonnan ag ràdh gum b' urrainn dhomh coiseachd air uisge. Tha seo a' coimhead caran robach. Tha e air fhàgail bho làithean-obrach a' chuaraidh. Tha e doirbh dealbh a bhith nam cheann air dìreach dè cho domhainn 's a tha an àite seo. Saoil dè cho domhainn 's a thig agamsa a dhol. Cha bu chòir dhomh slaodadh ro chruaidh air, gur dòcha gun tig am plug a-mach. Tha tèid agam fhèin gun a' bhonn, agus cha bu chòir dhomh a dhol ro dhomhainn le goggles mar seo, oir gheibh e cron a dhèanamh air mo shùilean. Eh? Cha d' fhuair thu gun a' bhonn? Oidhirp truagh, a ghille. Seall na slataichean sin! Ma bha mise a' fuireach an seo, bhithinn air togail bòrd daibhidh a-mach bhon seòmar-suidhe agam, agus a' snàmh gach latha. Smaoinich air na h-uiread de dh'uisge fodham, is cinnteach gu bheil creutairean annasach an tàmh an seo. Uill, a bharrachd orm fhèin. Ò, fuar, e dòigheil. Thèid mi a-steach dhan uisge gach latha, ach uaireannan dìreach airson diog no dhà. Ach nuair a tha mi faighinn deiseil airson rèis mar triathlon, feumaidh mi trèanadh agus abair àite air a shon. Tha an quarry air leth freagarrach. Faodar snàmh astaran mòra gun tionndadh, faighinn cleachdte ris an fhuachd, chan eil stuaghan no gaoth a' cur cuspair orm. Faodaidh mi fòcas a dhèanamh air mo shnàmh agus m' eanchainn a chur dhan zone. Tha snàmh fada de leithid caran mar meòrachadh ri daoine son foiseil orm. Latha air leth, àite air leth. Ma gheibh mi cothrom beagan streap a dhèanamh am meadhan seisean trèanaidh, gabhaidh mi ris a sin. Streap ann an dithis fhliuch, cha thòisich seo spòrs ùr. Ach tha e math beagan fois fhaighinn bhon fhuachd. Smaoinich, mura robh e airson an uisge a tha seo, bhithinn mu 150 meatair suas an-dràsta. Gun teagamh, àite mìorbhaileach son snàmh. Ach quarry Rubislaw. Chanainn gur e loch a bu chòir gabhail ris san latha. Loch Rubislaw. 'S toil leam sin. Leis gu bheil na flataichean seo ann, tha mi a' faireachdainn gu bheil luchd-amhairc agam an-diugh. Feumaidh mi taisbeanadh a thoirt dhaibh. Agus na comharran bho bhritheamhan dhan uisge. Ò.